ghrása idir lúibíní le Nuala Ní Dhomhnaill. Níl mo ghrása mo bhláán na narní na bhíon na nardin nach raibh ar bith. Is mátá aon gaeilge le lúibíní. Is as a clúsa a ásaigh siad nuair a bheidh sé 8 síos. Ní haon ghrása ceolmhar iad a thuaille. Táid ró congarach do chéile ar an gcéadúil síos. Is más le mé siad tá ribí a ghruaige mar Van Gogh, Shakespeare ina bhair delganí agus cuma son tugann sé dom úla. Is nuair a bhíonn sé i neadhúmar cuir a finúna.